Sicaleni lam ucele uThixo nganto yonke up until ndibuye. Ndabuya nangoku because they are not even allowed to go there uba beyokubona. Phayana Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Please, after watching this video, don't forget to like, comment down below about also share this video. Ndithanda ukuthi ke qala ku subscribers zam, thank you so much for being the part of the family. If ever our subscriber, please that you subscribe after watching this video because I'm going to kill you ndiyadlala. So yeah, ndingudlamini ozizofaka ujama kasijatu nganjongizo njajula ndengihlelo kuhle ndekwa bhikecha ke ifani apha kuqumbu. As you see the title or the heading of the video name, it's not a story time exactly, but yeah, it's a story time siphakathi sinjalo uyabo. I want to tell you about the experience, not even the experience but ubomanyana about ukuba phayana ne. So mna ndiyile phayana. Before ndiye phayana, I prayed to God. I prayed ndathi bawo ndiyacela njengokuba ndisiya phayana ndicela ube nam ndiya kwenye ijeni ngoku because ndiyaphuma ebukhwenkweni ndiye ebudodeni. Ndiphuma ebukhwenkweni nje ndisiya ebudodeni ndicela ube nam each and every process endizobe ndiyihamba phayana ndicela izenziwe nguwe. Each and every process endizawube ndisokola ndisithini ndicela ube nam uyayibo. Even my family members, like the people abandaziyo abendiye phayana, because awufihlwa most kakhulu ku family members that uye phayana uyayibo. So they prayed. Even my mom, she cried, guys, she cried. Ucele uThixo basicaleni lam ucele uThixo nganto yonke up until ndibuye. Ndabuya nangoku because they are not even allowed to go there uba beyokubona. Phayana there's no family member, there's no one ozomazi uyabo because awuthatha uyophoswa kude nabanye abantu bangakwaziyo. But when you ufika phayana nizawudibana nihlangane nincokole ndenazane because nizobe ningamakhwenkwe nonke nidibane nincokole ngento zobukhwenkwe ningene ebudodeni niphume seningamadoda uyabo yonke lonto. Nincokola ke ni share the journey ekusuka ebukhwenkweni, which is izinto that I'm not even allowed to tell you uyabo. But xa uya phayana okanye uzokuya phayana oba awukho phayana ngoku, make sure that uyaqina ngento oqine ngayo noba kungantoni. Make sure that uyaqina ngento oqine ngayo noba kungantoni. I hope yandiva lo part because xa ufika phayana hayi xa ufika phayana ndithi qina noba uqine noba ngantoni because I told you that mna bendithandaza vele ne. Ayikho into ezikhaya esikholwa ngayo ngaphandle komthandazo vele uyabo. So mna I prayed ndathi bawo each and every process ezawukwenziwa ngicela yenziwe nguwe. Ngicela uzuhlale nam like everything ndimxelela with everything uyabo because I believe kuThixo kakhulu uyabo. So I prayed up until ndathi ndabuya ndingumuntu omtsha ngoku ndikwijeni entsha yobudoda just because of uThixo uyabo. So make sure that when you go there you pray. If ever I'll pray ukhunto qine ngayo qina noba ngantoni, make sure that you use it hayi kancinci, you use it so that you can be protected because phayana you will find kwezinye ndawo abantu ababuye kokuqala, not just because ababuyanga nje, just because khange baqine nganto ngoba besiya phayana bave baya ayondlala uba phayana lelinye ilizwe eliya kokuqala. So xa ukwelinye ilizwe finisha the pain ozobusuka apha umzekelo wena usithi kwi-America mhlawumbe uyoqala ubomi uyophangela. You will meet new people phayana abantu abangakwaziyo. There's no one who's going to know you. Uzawubuqine ngento ndithi. So make sure that when you go there awuyithatheli ngandlalo into yaphayana like uyayisebenzisa into oyisebenzisayo noba yintoni because phayana you will meet abanye abantu, you will meet izinto ezintsha ezawube zisenziwa uyayibo that I'm not even allowed to tell you uyayibo. So make sure that uyathandaza and also you will learn ke izinto ilanguage nantoni xa sowufika phayana ufundiswe up until ubuye because phayana uzawukhumbula abazali bakho, andifuna uphosisa, uzawukhumbula your friends, uzawukhumbula your cousins, like each and everyone obekusupport okanye ebeyiphathi impilo yakho uyayibo.
ucinge like uzawucinga kabini kube kathathu kube kaninzi uba ungadingathini uba ndingangabuyi apha, because it's not like ukwelinye ilizwe nje phayana uyokonwaba. Hayi baba, kuyafiwa phayana, akudlalwa, kuyafiwa phayana. Uthi ubuye uzawukwenza umgidi, because kwezinye indawo lihambi umntu uyaya then abuye abe likrwala like enzelwe umgidi, uyabo. Kuye kwehlukane izizwe ngezizwe ke, uyabo. Mna ndizomenza umgidi ngoku according to le ndawo ndihlala kuyo, but i-choice yakho ke. Kwezinye indawo uyamenza, kwezinye awuzenzi, but mna ndizomenza ngoku, uyabo. So abanye abantu abayi bangabuyi guys, loo mali ibiplaniwe for umgidi umzali aphethe seyingcwaba ngayo umntanakhe, uyabo. So make sure that ikhona into uqine ngayo okanye uqinise ngayo umntanakho xa isiya phayana. Otherwise it's not like uyosweleka okanye uyothini. Ewe angasweleka, angasweleki, but iba sexhaleni ngento aqine ngayo xa isiya phayana, because uyabuya okanye akabuyi, uyabo. Otherwise guys, akho nto itheni phayana. You will learn izinto, will experience izinto ezibhadlileyo ke, ezinye kakhulu, because this is the journey, le journey iqalileyo ndawubhubha nayo. Nomntanakho xa iye phayana ijourney aye kuyo uzawubhubha nayo, uyaybo. So it's like usuka from being a boy ungena ebudodeni, which is a man, for being a man, yabo. So yeah, this is not a story time. I told you that. Otherwise, I just wanted to tell you about Londole. This channel is not about story time or something, but I just wanted to tell you about this. It's about vlogs. I'm going to do vlogs exesha elininzi, uyabo. Bendike ndalahleka YouTube, but I promise that ndizawuba consistent ngoku ndibuyile. So yeah, please don't forget to like, comment, subscribe, so that we can be the part of the family. Yeah, thank you so much for watching this video. Bye.